Vaata, kõlust ma olen. Ma väga vingem sinna adrenaliini vendu. Seda kisa oli viie kuulda. Ei, see oli lähe. See on keeratud. Ka mõnus. Jota, ära tule sellega. Jota sinna. Et oli kiht. Jaa, jaa, natukene veedab. Me ehku muutsalt seisid. Koos linnudega natukene lendud. Ja kõrgus oli manjuurite. No mis sa arvad? Ikka arvan. Aeti, sinu lend oli see! Katse kaks! Jookse, jookse! Ma kuulen sealt juba kaugelt seda. Mida mees? See minek ja maandumine ikka tahab varjutamist. Tal olid jahad, mis on kukule paam sellest. On sul ikka jalad alles või? Aga ta on liiga palju juba kuulunud. Liiga palju? Jaa, ta ei lenda alla. Väike probleem oli alla tulla. Me kuulsime, jah. No kuidas oli, Anti? Natuke hirmus ka, või? Noh, kitka, eriti see. Seal võtti sõva jäädi. Silmat tõrit. Taavi on, jah, 90. Sõnukuga lähed ta. Ei lähe. Seeks, ma olen veel olema. Nüüd on juba kolmas auto veel.
Õige. See on meie lennuk. No nii, esimene mulje. Kohutav. Wow. Ärge mingi. Kits. Väga super.